Бусалба зуда хьуна тӀейогӀуш елахь, хьан бусалба йиша хьуна тӀейогӀуш елахь, цуьнга ма хьежалахьний, тӀехъяьлла цхьа бӀаьрса Ӏалашделахьний. Хьан цхьанхьа бӀаьрг кхеттехь, хьо къелоцур вац хьуна, цхьаьнга бӀаьрг кхеттехь, делахь, шозлагӀа ма хьажалахьний. فإن لك الأولى وليست لك الآخرة. Дуьххьара хьуна гина гара, иза къелош дац хьуна, амма хьо хьайн гиначул тӀаьхьа бӀаьрг дӀа а ца хьовзуш, кхидӀа дӀахьежахь, иза хьуна къа долуш ду хьуна аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, некъа охьа ма хийжалашний. Нехан зудий дӀасалелаш хила болуш болу некъа охьа ма хийжалашний. Нагахь шаьш охьа ховшаза ца ахь, فأعطوا الطريق حقه, эцу некъан хьакъ дӀалолашний аьлла. ТӀаккха вукхара элира: Делан Элча, некъан хьакъ боху хӀун ду те? И некъан хьакъаш дийцахьа тхуна аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха хьахийра: غض البصر, хьарам долчух хьайн бӀаьрг Ӏалашбар ду хьуна. Хьайгара цхьанне а воьдуш вогӀучунна гӀониг аларций, тӀехь хӀума аларций, цуьнан зе ца дар. Цуьнан чам бойуш хила долуш долу хӀума ца алар.